Ranchi sama lo. Chok ma? Pini kachingvai KTP aphuthak si lamrai kedeng pon-ik lo than. To. Lamrai kedeng ni ke lapuson ke thangnat ta avelo, athe ke kedamtang arni pen tame eviction nangji la ethevet lo ke mati di, sitame non Assam kilik dotdet pen non sorkar kimi non ingni-et lo, la ingnidet pen eviction aphuthak kopisi keklemji ma keklemkle ma halabangso abirta ke thangnat ta ave, ingthong bi ason mandet. Sorkar atum amethang aning kehang pen abang ke mei kehangji kachingvaiji aphan thangnat ta lapuson kengkam kachijor avedet. Lasi chesong raprap atum pen chingvaisi ladak council along pinpur alo puthot pithu nangkoklo. Alanglitum aphan pinpur thu nangkoklo. Laso PGR alam abeng dolang. Kachingvaitang kachekroitang alam do-an keklemkle kapabeng long lapuson dolang pu abang ke pinpur nangkoklo. Si laso kepinpur ateng pen pini dak mei phalo, mei kepha abang mesenlo, chingkilo. Lapen pini dak kachekroi along abang ke athepi abang lahelo. Non sorkar akimi ingnidet pen pini kachingvai kechengsi along abang ke ni 15 an inghongpo. Ni 15 an inghongpo, hala kachekroitang alam an sorkar atum chepaplengji ma, chepaplengple ma abang ke lake la ni 15 angbong si itum ahin pen kelangpo. Lapen jongsi la ni 15 angbong ta chepaplengple pulo tangte sai jokje kachesong angdeng ke lake dengpon nangkokpo. Lapen isi rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo, labangso kachesong along ilitum meme henono kachejong abang ke lake nahok ta lelelo tili ning aklong chiningrilo. Neli penang an a-comments monit atum akamatha neli theklonglo, alanglitum jasemet pet kaningje abang lahelo, chuncheche kachesong le dundelo pu penang an atum kaningje atum do. Sita neli pu kangtung abang ke kechunche pusi kachesong nangpo. Chundetlo pulo tangte kachesong nang kenangsi avedetlo. Lasi klemkledet, pachunchedet pulo tangte ilitum akachesong ke ansose si chepharang thu nangji pu abang, dundelo pu abang kali. Lasi ladak asap kamatha ilitum chelarchet nangkokpo, kecheng mena pulo ke di. Ilitum a-sentiment, ilitum aning kekang, ning kipung abang ke lake sokpun ameson kalidet nangji. Pini chokche, penap ta ilitum chesong nang. Penap chokche, penap ding kachesong nang. Ilitum kachesong lapu ponbombe korlingle pulo tangte lake plengplelo. Ante sorkar atum klemkledet pura atum doklip nang mante. Isi alam kacharju alam. Dokliplo pulo tangte la isi hini beta lake plengplelo lake. Lasi korling nangji, la klemkle tik damde tik abang ke ilitum ke la kachesong abang ke lake ponbom nangpo. Lasi pini rat aphan ta isi abirta kimi te lahelo. Anani pen abang ke state government lapen council kachari asorkar atum isi kapathedam alam do. Kapathedam abang lahelo. PGR arlo abang ke haladak kedo atum Guwahati High Court along case pidam choklo, laso a-case abang non anta Guwahati High Court pen kangsai abang patangtedet amat sub judice pusi pulo, sub judice pulo tangte kangsai tangte lang, ingsaibom lang pulo, la dokok amatsi non amat ke eviction klemlo daklo pu. Seta eviction ke klem me ha binong ke, athe anuttin le case pidam-et kali, voiphit sitame to. Hala alangtum kapathedam abang ke case dokok pulo, sitame non abang ke disposed of. Disposed of pulo tangte, labangso case ke Guwahati High Court pen ke pajut-etlo. Kapajutdam abang lahelo, Guwahati High Court lamrai ipi abang lahelo, la petitioners matangte hala PGR arlo kedo atum non ni 30 angbong, ni 30 angbong revenue office along mate circle office along alanglitum la PGR arlo kedo ke alanglitum methang alongle veklo pu alo achet documents patta abang alanglitum dak circle office along representation pusi pulo, alanglitum hadak chepaklang thek nangpo. La chepaklang dam thekthe pulo tangte anpar ke lake council aridengsi dolo. Lasi pini dak nelitum kachingvai ahut abang ke council atum nangkethak abang lahelo, May 9 bodi, May achiklo 9 ne 8 pune, laso angbong si alanglitum abang ke hala PGR arlo kedo akeche konat mana atum aphan ke alanglitum notice pilo. Notice pulo tangte alanglitum circle office along alanglitum patta lapen kaprek kaprek alo abang chepaklang thek nangpo, mate nangchepaklang non pu laso alo abang pi-etlo. Lasi alo ke chepaklang thektheveklo, athema hadak Guwahati High Court along ta nanglitum circle office along damnon pu ketoi ke hala court along kachingsai ese ahut ta la PGR arlo kedo akeche kebi atum ke netum apatta do pu abang ke chepaklang thekthedetlo. Chepaklang thek asonte hadak Guwahati High Court pensi pudetpo ke. Jo latum ke PGR arlo le kedo kali pu pudetpo ke. Sitame pupedetlo. Kipupedet athe abangke alanglitum arideng abangke thangnat ta kechoklim alo avedetlo. Lasi non ephrang pen abangke council atum lapen state government atum ke lake PGR along le ke case dobomlang, lasi netum tharli nodaklo puke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephrang jongsi tharli ledet pulo tangte lake council atum aning kehanghelo, kethekthelo pu abangsi lake klardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroipon ke lahelo, ni 15 angbong abangke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilutnon kasu harlung cheroiponnon pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abangke la ni 15 angbong ke eviction abangke klemvek nangpo pusi pini netum ahin pen ke dak lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abangke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konat mana keche kebe atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abangke alanglitum non pangthek thu nang, identification abangke klem thu nangji puta pini ilitum dak ke cheparaiponlo. Lasi amutpi alam abangke la ni 15 angbong ku eban ta tak vakve, kasu ehong ta dak cheterek re, nijok ehong ta mitme pulo tangte, laso kachesong ke lake ame abang pakarthulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta netum ahin pen ke chiningrilo. Abatai batai nanglitum nangkecha eviction po, eviction po pu. Non anta eviction de, non nanglitum pini kachingvai pen eviction vekji pu nangli ning kethe do ma nangli? Ining kethedam lapen ining kethedamde alam itum chethan nang. Lasi mo het neli amutpi alam pu-etlo. Ining thenon thethenon keklemji ke sorkar. Apotsi kachesong nangji ke sorkar aphan lapen kachingki nangji ke sorkar aphan. Lasi neli pulo ke. Korling nangji latum klemkle tik abangke ilitum chesong nangji lapen korling nangji. Lapen kangsai ajakong ke lake ha election ahut helo. Halaso si laso non kachari atum ha ning dokde pulo tangte hala election ahut si ingsaidet nangpo. Anta mera ra kangsai abang latum ha si pangni thule thotlo lake. Hala dak ke konat ni konat ni ilitum ra rideng de lake chokche duelo. Athema latum chokche jo. Latum eviction klemkledet jo pu chini-etlo kente. Pi apotlo netum kangvai thu kente. Ingvai-etlo pangni lunlo. Latum an chingki thu nangkoklo jo. Athe latum si kachari pinak. Neli le kachari, le pu le kachari kali, pu le kachari kalidet jo. Latum si chari thule thotlo. Lasi latum ha si chesong thu nangkok lipo, latum ha si chingki thu nangkok lipo. Lasi kachesong ke ilitum angtan pen kachesong chot kali, mo ilitum apor ahut ta ingvai thek nangji pu adim ke dak helo. Lasi non ke dam-etlo, akilik dam-etlo. Ingvai-etlo, latum si ingni thule thotlo. Latum ha si non ke chesong thu nangkok pusi ining thenon thethenon kachesong nangji latum aphanlo, kachingki nangji latum aphanlo. Lasi nelitum ahin pen kematha ke lahelo, sorkar aphan ke korling nangkokpo, non ni 15 angbong ta jongsi latum klemkle damde pulo tangte ilitum kachesong ingthur thu nangkokpo. Lahelo.